Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Лаша Ашәба апресс-конференциа аартуа иазгәеиҭеит, адепутатцәа иахьа уажәраанӡа ҳтәылаҿы ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа ахәшьара аҭаразы ишымеизацыз. Иара убас дазааҭгылеит Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭеи апарламенти арҭ ахҭысқәа рҿы иааныркылаз аҭыԥ. Парламент со своей стороны, понимая всю сложность ситуации, отдавая себе, значит, отчёт во всей той ответственности, которая возложена в данной ситуации на парламент, как на представителей народа, и учитывая взрывоопасность ситуации, в первый же день, то есть 9 января, значит, принял обращение к президенту Хаджинба Раулю Чумковичу с рекомендацией воспользоваться статьёй 65 Конституции Республики Абхазия и добровольно подать в отставку. Как вам известно, это впоследствии произошло. То есть всё произошло, не выходя за рамки правового поля. Адепутатцәа имҩаԥыргаз маӡалатәи абжьыҭира алҵшәақәа рыла аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа аанижьит азакәан инақәыршәаны. Адепутатцәа рыбжьы рҭеит атәыла ахада инапынҵақәа рынагӡара аԥыза-министр Валери Бганба идҵазарц. Атәыла амчрақәа зегьы аус шыруц ируеит. Платформой для объединения людей, платформой для объединения народа, как в предвыборную пору, так и в поствыборную пору не должны стать определённые люди, определённые симпатии, кланы, фамилии и так далее. Платформой для объединения населения республики должен стать закон и правопорядок. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Аиба дазааҭгылеит асоциал-економикатә зҵаатәқәа рыӡбашьа шымҩаԥысуаз азы игәаанагара. Ряд социально-экономических вопросов решаются сугубо, исключительно в пользу действующей власти. Вот как пример хочу привести то, как бюджет текущего 2020 года был поспешно принят. Посыл на протяжении 2,5, ну, практически 3 лет сводился к тому, что тот бюджет, который действующая власть навязывала нашим гражданам, нашей стране, он фактически привёл страну к тем социально-экономическим последствиям, всплеск которых произошёл 9 января на встрече фактически с гражданами республики, со своими избирателями. Как можно голосовать за такой бюджет, где запланировано 30 миллионов на содержание миграционной службы, а на всё сельское хозяйство 15 миллионов рублей? Абрифинг аҿы иалацәажәан иара убас аԥшқаратә гәыԥ аҟынтәи апарламент ахь инарышьҭыз ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ адкылара азҵаара. Этот вопрос мы рассмотрели в двух чтениях, и у нас есть некое джентльменское соглашение с этой инициативной группой, что в текущий год, возможно, это будет до выборов, в весенней сессии мы в окончательном чтении примем этот законопроект, и он вступит в силу уже для нового правительства, для новой власти. Адепутат Асҭамыр Аршба ахәшьара аиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атәыла анапхгара аусура. Ахәҭак ахь ала Аԥсны апрокуратура аусушьа агәыҩбара шизцәырнагоз иҳәеит. Прокуратура заметила ущерб здания администрации президента 9 января, да, в размере 300 тысяч рублей, но не заметила тот ущерб, который нанесла исполнительная власть за предыдущие 5 лет, да, не заметили нецелевое использование средств полмиллиарда рублей, не заметили преступления, которые происходили. И, на наш взгляд, и основное то, что не заметили, отравление лидера оппозиции Аслана Георгиевича Бжания. После отравления Аслана Георгиевича Бжания мы, коллеги, полетели в Москву. Прошла неделя, в течение недели не было проведено никаких следственных мероприятий. До того момента, пока депутаты парламента, нас не было, наши коллеги, вызвали Генеральную прокуратуру на работу, ну, все ведомства силовые. И была дана команда полететь в Москву. Только в тот момент они среагировали и полетели в Москву, начали заниматься следственными делами. Но, на наш взгляд, на тот момент это просто было пыль в глаза, чтобы защитить тех людей, которые совершили такое преступление. Аԥсны алхрақәа ҟалаанӡа иарбан закәанқәоу аԥсахрақәа злагалахо ҳәа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо адепутатцәа иазгәарҭеит. комитете обсуждали вопросы, связанные с законодательством о выборах президента. Был вынесен законопроект, значит, статьи которого обсуждались. Законопроект был одобрен и рекомендован комитетом на сессию. Ну, сессии, как вам известно, пока ещё не было. Возможны определённые изменения в закон о выборах, которые будут призваны, значит, не допустить кризисов впоследствии. Аԥсны анапхгара рнапынҵақәа реихшара азҵаара акәзар, уи шьҭыхуп 2006 шықәса раахыс апарламент аҿы. Что касается вопроса перераспределения полномочий, вопрос на повестке дня существует уже достаточно давно. Как известно, да, есть соответствующий запрос и в обществе тоже на перераспределение полномочий. И много политиков, да, понимают и отдают себе отчёт в том, что нужно идти на перераспределение полномочий, чтобы снизить градус и ажиотаж вокруг именно президентского кресла, да, потому что у нас всё в Абхазии, будем говорить правду, вращается вокруг одного президентского кресла. Президент не должен быть самодержавцем, да, и я думаю, что любой новый руководитель, и в парламенте тоже, да, идёт обсуждение этого вопроса, значит, должен пойти на перераспределение полномочий. Апресс-конференциа амҩаԥгаҩцәа иазгәарҭеит, аоппозициаҿы дыҟоума, амчраҿы дыҟоума, зус иазҟазоу дарбанзаалак аҳәынҭқарра аус дшадыԥхьалатәу, уи азы аҭагылазаашьа шаԥҵатәу. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.